Hello, welcome back to Setswana class. Today we are going to continue learning our verbs in their present tense and past tense. I hope you enjoy this class, and if you are enjoying this class, please subscribe. Ke le gakolola mafoko a Setswana. Ke le gakolola mafoko a Setswana. I am reminding you Setswana words. Ke le gakolotse mafoko a Setswana. Ke le gakolotse mafoko a Setswana. I reminded you Setswana words. Ke batla go reka koloi. Ke batla go reka koloi. I want to buy a car. Ke rekile koloi. Ke rekile koloi. I bought a car. Ke batla go palama koloi. Ke batla go palama koloi. I want to ride a car. Or I want to ride on a car. Ke palame koloi. Ke palame koloi. I am riding a car. Ke a bereka. Ke a bereka. I am working. Ke berekile. Ke berekile. I worked. Ke a goroga. Ke a goroga. I'm about to arrive. Ke gorogile. Ke gorogile. I have arrived. Ke a laela. Ke a laela. I am saying my goodbyes. Ke laetse. Ke laetse. I have said my goodbyes. Thank you. If you haven't subscribed, subscribe. Thank you.